Ua zoo ntsia mas txiv neej txoj kev khwv kuj ntxim hlub kawg nkaus. Ib tug txiv zoo txoj kev xav mas tsuas yog npaj rau poj niam lub hom phiaj. Ib txhia mas muab txoj sia mus khwv nyiaj coj los txhawm rau poj niam me nyuam, vim ntshai tsam poj niam tsis tau noj qab, tsis tau daim tshiab los nrog luag hnav. Txawm yuav ua luam txhaum cai tsis tau txhais hais tias tsis paub ntshai, tiam sis vim txhawj txog poj niam me nyuam lub neej, tsam tsis tau nyiaj los rau poj niam me nyuam siv, tsam thaum kawg yus ho yog ib tug neeg tag nqi, thiaj li txiav txim siab muab txoj sia mus pauv nyiaj, khwv ciaj khwv tuag, ntshai ntshai poob plig tag los ib txhia hmoov zoo ces kuj mus tau zoo thiab, ib txhia hmoov phem ces mus mus twb tsis rov los lawm. Txawm hais tias lub qhov muag twb tsis tau qe los yog hais tias raug cuab raug khi, ces lub neej cia li xaus hlo hnub ntawd lawm los twb tsis pom qab yuav ua li cas. Ib tug txiv neej uas txawj xav kuj muaj tej lo lus tshwm hais tias yog tsis muaj poj niam tub se ces yeej tsis khwv npaum ntawd. Ib tug poj niam txawj xav txawm yuav tsis tau tshaj thawj los tej zaum twb tau ib lo lus txhawb zog, tiam sis ib tug poj niam tsis txawj xav ces tus txiv twb tsis tau tuag muaj ntxa los luag twb tso tes plaus mus pib luag lub neej tshiab lawm. Thaum kawg cia li dhau mus ua ib txoj niag kev tu siab. Tau zoo ces thiaj li ntsib lub neej kaj siab, tau phem ces tseem yuav tau sib faib kev nyias mus nyias. Tsis mob siab khwv es txom nyem los poj niam nkag siab tias tau ib tug txiv tsis tsheej, tsis mob siab khwv nyiaj, lub neej thiaj li txom nyem. Ho phoom ciaj phoom tuag los yog yog ncaj li rab xub, yog nkhaus li rab liag, ces cia li yuav ntsib ib lub niag neej poob kua muag, ib lub neej txij nkawm uas ua ib lub neej txom nyem. Mas luag yuav tsis thuam tus poj niam hais tias tau ib tug poj niam tub nkeeg thiab, tab sis luag yuav hais tias ib tug txiv tsev tsis muaj peev xwm, lub neej thiaj li poob qes. Ib tug txiv neej txawj xav mas txawm tau ib tug poj niam tsis txawj khwv nyiaj yeej xav tsis txog tias yuav muab nrauj pov tseg, tiam sis ib tug txiv neej ruam tsis txawj khwv nyiaj mas coob tus poj niam tsis xav yuav.